Hi All India Radio Kohima. Kang 2023, Sepecho 20, kutrang nyangnyangnya, bekhyah 5, reza 45 tside ihsa Sangtamrü thapche dikehre, yusi jera athungla. Akhudiba tungde yusi. Yangliza la Sepecho 27 Assembly Polls nengdang campaign amichahba la tsiyale. Nagaland Joint Christian Forum ko Christian Forum Dimapur nü khingchinü liba Christians ko election nengdang dangkhidangnang khyücho. Nagaland Legislative Assembly General Election khyanung zateba nyümong lanü ade diza enforcement agencies nü ayorüta amii crore 43 ko lakh 44 tashi rangcho. Yusi tsitsanü. Nagaland Assembly Election khyanung nyümong akhicheh tu lichode aroh-i yangliza la campaign tsü amichahba lanü tsiyale. Party apüm yo political leaders ko campaigners nü mütam papa la palu political party candidate nengdang campaign tsü rachileba yocho. Party langnürünü arüh electorates neng timüsunü yangliza la yangtsa ko azikeh hironung nyingchocho. BJP yo athah langnürü atung thali campaign nengdang yangliza la ronung lungdinü yaleba yocho. Political parties 12 lanü ayorütanü tsi khüduba 43 candidates State Assembly Election nengdang tokta yale. AIR chahnü yusi aichi campaigner ko Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma nü pümyaba MLA ko 36 Assembly Constituency ko BJP candidate Mmhonlumo Kikon nengdang changye Wokha District Poki Local Ground Bhandari Town la campaign khyanung lileba yocho. Star campaigners, National BJP spokesperson Nalin Kohli ko Alliance NDPP Party Secretary General Abu Mehta sü hiba campaign la ro zehnung Republican Party of India President ko Union Minister for State for Social Justice and Empowerment Ramdas Athawale nü hiba nyümong Tseminyu Town Public Rally la nohlüm khyanung. Mütozah Union Home Minister Amit Shah ko Union Ministers ti yangliza aronung nyümong anyüh kata lanü rochinung. BJP spokesperson Nalin Kohli nü Prime Minister Narendra Modi election campaign mükhangdiye tenü tsele yangliza rochinungba yocho. Nagaland Baptist Church Council, NBCC nü clean election nengdang zatecho roh-i kang 2023 election ko khingchinü liba Christians nengdang ata Naga Shopping Arcade Dimapur la dangkhidangnang rally khyacho. Hiba rally tsü Heal Our Nagaland nü thingkeh pohki khyacho ko lithro papa langnürü ko müyurü nü ro zehcho. Hiba dangkhidangnang rally tsü Nagaland Joint Christian Forum, NJCF ko Christian Forum Dimapur nü NBCC te chingkehtanü chehcho khyacho. NJCF nü mütsingchehnü election khyanung shilüm yanglong yapung papa lanü ihsa palu khümcho linung tsütaleba yocho. NJCF nü politics ko religion tsü müyorütanung tsütaleba yocho. Tunüo khüdu tsü tsakam nguchi nguchire ko akhau tsü yudsi nengdang nguchireba yocho. Forum nü müyurü te politics hi khunü arüh khatala achang sa ta hirosohba yocho. Mütozah Forum nü yangliza Sepecho 27 la vote yonung tsü apümnü yuzeng pohki lanü mahba palu anyicheh vote yonung yocho. Hiba dangkhidangnang rally la India la khingchinü liba Christians ti nengdang dangkhidangnang atungte khüdu khyüchehcho. Ko mütozah yangli ko yangli langnürü, yangliza political langnürü, yucho langnürü ko mütsingcheh election nengdang sü dangkhidangnang khyüchehcho. Nagaland Legislative Assembly yo general election khyanung zateba nyümong lanü Sepecho 17 tiza la enforcement agencies nü apüm yorüta crore 43 lakh 44 hajar 68 ko tsi 64 Maya Tashi yo kohro rangcho. CEO Office Nagaland chahnü yusi rocho aichi crore 4 lakh 6 hajar 44 ko tsi 445 tashi tsi cash rocho ko yongkha crore 4 lakh 76 hajar 48 ko tsi 59 tashi yo amii rangcho. Hütsü chah lakinü drugs ko narcotics crore 31 lakh 30 hajar 44 ko tsi 530 amii rangcho. Tsidi itse kohro amii 1665 yo rangcho ko kohro alangbaba amii crore 3 lakh 59,079 ko tsi 60 yo rangcho. Tsile election khyünung bekham Noklak District pohki 57th AC thonokya la LJP ko NPP party mütrorü khata la ata khiyu chürocho. Hiba khiyu tsü Rest House sector la dikehcho ko yusi aichi party anyüding yo camp tsü amünyi ita thsacho. Yusi aichi sati anyüding langnü minute 10 tashi lungnü kingta müptacho. IR, NAB ko BSF nü yusi yuchi tu mütamyang shangcho ko khiyu tsü hakamcho. Hiba dikehcho la ashi alungrü nyü khüdu zenü arüh nyü müyü münümcho. Asi throyoba Nagaland Governor La Ganesan ata Raj Bhavan Kohima la rochicho. Chief Minister ko aro nguchirü Chief Secretary, DGP ko atha langnürüti nü langnyenü khyüchocho. Governor nguchi nyümkehnü khyüba thapcheh tsü chünye thüre bachila khyünung. Hi All India Radio Kohima khu nührü yang mütozah yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsü News on Air app mahkhang YouTube channel AIR News Kohima lanü nyinung kohle. Dimapur la election te chingkehtanü khiyu akhu Jangsika romang Indecent Young la dikehcho. Hitsü aromang keh bachi ko Dimapur 2nd Assembly Constituency NDPP candidate Kulapi akhu thsalu kya yuchicho. Yusi hirü te yode Indecent Youth Organization member khüdunü aromang keh bachi ko LJP party mütrorü gari thüro thünye lanü roba NDPP candidate kute zatenü bottle ating kingcho pü yocho. Abinü LJP mütrorünü mütam pehchonü tside thsalu thüro pi kyachoe pü yocho. Police nü hi atikehcho arüh yangchi yale pü sami mütsakeh pü yocho. Atsitsa yusi atemi yingyale pü yocho. Hiba Dimapur 2 ko NDPP candidate tsü Moatoshi Longkumer thsacho. Ko abi chahnü yusi atsitsa khyünung tsingkyade apu te müchotachicho. Mütozah yusi rocho aichi West Police Station la LJP nü FIR file thsaba lile pü yocho. Asi chüroba Regional Political Party North East Democratic Front, NEDF nü Jangsika nyümong party yo anyingchoba ko nü athingkeh mishacho. Party ko nü athingkeh tsü Power to the People thsacho ko tungte tsü yangtsa azikeh ko amülichiba hironung nengdang yingchocho. Yusi hirü te yode party nü private sector nü langnüba roh-i azikeh hironung yocho. Müchichehnü liba mütam la small scale, micro ko cottage industries kangchunungba thsamüsunung shulüm NEDF nü khingkurü mülung rezehsohnung pü yocho. NEDF nü party candidate nengdang müchungcheh ta ate tashi Nagaland la thüro independent nominees ko Meghalaya lanü asang nominees khyang mütoyale pü yocho. Dr. APJ Abdul Kalam International Foundation and Space Zone India ko Martin Foundation yola yortanü APJ Abdul Kalam Satellite Launch Vehicle Mission 2023 Chennai amünyi Pattipalayam yang Chengalpattu la ata khangthucho. Thapchi la shirü ayingba tsü Telangana Governor Tamilisai Soundararajan thsacho, former ISRO Director Mylswamy Annadurai ko Dr. Anand Mahalingam, founder and CEO of Space India Private Limited nü thapchi la rose icho. Hiba rocket tsü tsingya thingnungba mahkhang kinyapung müchehnung nengdang bichinung kohleba foundation te yocho. Union Minister for Home and Cooperatives Amit Shah nü yanglila cooperatives sectors zikehnung shulüm cooperatives policy asi tumünyi aliba khangthunungba yocho. Abinü hi Marathi Daily Sakal nü chechoba thapchi nyümong anyüh thapchi Sahakar Mahaparishad la ata Pune la yocho. Shah nü cooperative sector la amütsalang tsü mükhyachoreba yocho. Hiba sector la azikeh nengdang sü anyicheh amüla linung thsataleba yocho. Abinü sector la atsanyang pehnung shulüm apüm yo nohlüm lileba yocho. India nü akhudiba kang 2022 la 2515 transplant thsacho. Health Secretary Rajesh Bhushan nü hi ata National Organ and Tissue Transplant Organization Scientific Dialogue 2023 thapchi la shibülung lirü sati te yocho. Abinü kang mükhu transplant thsacho shiki 27 percent nü kehkehreba müchehcho. Bhushan nü COVID-19 khanglang transplant nohlümti ashanguba lanü zikeh tsiyaleba yo. Abinü mütozah lang asang programmatic reconstructioning, communication strategy ko skilling of professional hiri tungte nü athingkeh thsaba nguchinung yingchocho. Yusi changkanung shulüm tungte yusi thali.